sekolah, kebersihan diri dan lingkungan dijaga, buang segala sampah pada tempatnya, berolahraga dengan teratur, berbadan sehat dan berbudi luhur, dengan menatap masa depan bangsa, galakan UKS sepanjang masa. Di program UKS jadi landasan pendidikan kesehatan dilaksanakan, pelayanan kesehatan kita terapkan, lingkungan sekolah sehat ayo diwujudkan, UKS tumbuhkan siswa cerdas kuat.